Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada truk tambang. Wow, dia sedang apa di sini ya? Ayo kita coba jalankan. Wing. Wow, sepertinya ada wadah teman-teman. Ayo kita masukkan. Wow, lihat teman-teman. Banyak sekali mainan untuk kita absen. Ayo kita absen, tapi sebelum itu jangan lupa untuk subscribe teman-teman. Kita mulai dari ini. Wow, di sini ada mobil bus teman-teman. Mantap. Kalau yang ini adalah mobil tangki Pertamina teman-teman. Mantul. Wow, kalau yang ini kereta api uap teman-teman. Keren. Nah, kalau yang ini adalah kereta api super cepat teman-teman. Mantap. Wah, ada si besar teman-teman. Ini adalah truk peti kemas teman-teman. Keren. Wow, ada si snowplow atau pembersih salju. Wah, ada truk sampah atau truk kebersihan. Mantap. Nah, kalau yang ini adalah si kereta Thomas. Mantap jiwa. Wow, ada mobil balap teman-teman. Mantul. Wah, ini juga Formula One teman-teman. Not close enough into six to get the move into the stadium section. Bit of a naughty little weave there to keep him back. Mantap. Wow, kalau yang ini adalah mobil militer pembawa roket. Wah, ada motor ATV teman-teman. Keren. Di sini ada mobil molen super besar teman-teman atau truk mixer. Mantap. Wow, ada speedboat teman-teman. Wah, ada yang unik teman-teman. Lihat teman-teman, ini adalah topeng Ultraman.
ini adalah si silinder atau kompaktor. Mantap. Wow, ada si wheel loader versi kecil teman-teman. Wah, ada tangki teman-teman. Wow, ada si eskavator penjapit teman-teman. Mantap. Kalau yang ini adalah si eskavator pemecah batu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada bus tingkat. Mantap. Wow, ada mobil ambulan teman-teman. Keren. Lihat teman-teman, di sini ada mobil pemadam kebakaran super besar. Wah, kalau yang ini mobil militer pembawa radar teman-teman. Wow, ada bus Transjakarta teman-teman. Mantul. Nah, kalau yang ini adalah mobil es krim teman-teman. Wow. Dan lihat teman-teman, mainannya sudah masuk semua ke dalam wadah sampai ke atas teman-teman. Jadi jangan lupa untuk subscribe. Kakak udahan dulu ya. Dadah.